السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. هاد la vidéo ان شاء الله غادي نديرو فيه la correction ديال un exercice qui porte sur l'élaboration du tableau de financement à partir de deux bilans. غنصاوبو فيه le tableau de financement انطلاقا من deux bilans. قبل ما نبداو في la correction، نحاولوا نهضروا شويه على le tableau de financement. Donc le tableau de financement، كيف ما كنعرفوا، حتى هو c'est un état de synthèse، يعني بحالو بحال le bilan, le CPC, état des soldes de gestion et état des informations complémentaires. Le tableau de financement qui est bien sûr, il explique la variation du patrimoine de l'entreprise. Donc غادي نختاروا واحد la période وبغا ندرسوا فيها la variation ديال le patrimoine de l'entreprise. شنو التغييرات اللي طراو على le patrimoine؟ Bien sûr التغيرات اللي طراو على les emplois et bien sûr les ressources. هاد les emplois, voilà les ressources باش درناهم. Bien sûr, ici on parle d'une analyse dynamique لان نهضروا على deux bilans ديال جوج ديال les exercices. Bien sûr, une analyse dynamique ماشي بحال ملي كندرسوا مثلا un seul bilan ولا un CPC، كتسمى لينا une analyse statique. Donc, le tableau de financement est un état de synthèse qui explique la variation du patrimoine de l'entreprise en décrivant les ressources dont elle a disposé et les emplois qu'elle en a effectués. Il présente aussi la variation des besoins de financement global, la variation des besoins de financement global et de la trésorerie nette. Il est bien sûr élaboré à partir de deux bilans successifs، يعني رحنا كنديروه انطلاقا من جوج ديال les bilans successifs، يعني هنا تنقولوا اللي خلينا كنقولوا une analyse dynamique. Donc نبداو على بركه الله في bien sûr في la solution de l'exercice. Voilà l'exercice ديالنا. Donc كاع هاد les informations. Voilà. Verlux est une société anonyme spécialisée dans la fabrication et la commercialisation du verre pour glace. En vue d'analyser du bilan et de l'exploitation, la société met à votre disposition les informations suivantes. Les deux bilans, au 31-12-2018 et au 31-12-2019. راه عندنا في l'annexe numéro 1. دابا نوصلوا، دابا نشوفوه من بعد هاد les informations. Aussi l'annexe numéro 2 كيعطينا le CPC au 31-12-2019 et voilà les informations complémentaires relatives à l'exercice 2019. Une construction cédée à 62 000 dirhams. Donc هاد la construction بعناها ب 62 000 درهم، يعني هذاك c'est le prix de cession amorti pour 20 000 dirhams. هذاك هو l'amortissement ديال هذيك ال construction اللي حنايا بعناها، يعني c'est-à-dire هذاك هو l'amortissement sur immobilisation sortie a dégagé une moins-value de 3000 dirhams. هاد la cession عطاتنا نتيجه ديال، يعني هنا كنهضروا على le résultat de cession، عطاتنا moins-value ديال 3000 dirhams. Une nouvelle construction a été acquise. عندنا les TP, les titres de participation, acquisition de 100 actions au prix unitaire de 1000 dirhams, cession de 280 actions, 80 actions au prix global de 42 000 dirhams, c'est le prix d'acquisition, pardon, c'est le prix de cession. بعنا، يعني قالوا لنا في les titres de participation، شرينا 100 actions كل واحد ب 1000 درهم وبعنا 280 actions الثمن ديال 42 ألف درهم. La cession d'un terrain a entraîné une plus-value، يعني بعنا واحد ال terrain، يعني وكانت le résultat de cession ديال هذه العمليه هي plus-value ديال 5000 درهم. و عندنا l'acquisition d'un nouveau terrain à 125 500 dirhams. Pour le matériel de transport, l'entreprise a acheté un camion. يعني عندنا واحد l'achat ديال واحد ال camion، ما عندناش la valeur ديالو باش بشحال خدينا، دابا نشوفوها في كيفاش غنديروا le traitement. Elle a cédé une ancienne camionnette acquise à 55 000 dirhams. باعت واحد الكاميو اللي كان déjà شارياه ب 55 000 درهم، c'est la valeur d'entrée. Elle a cédé une ancienne camionnette acquise à 55 000 dirhams. C'est pas le prix de cession هذاك، وانما la valeur d'entrée, le prix d'achat باش كنا واخدينهم، c'est-à-dire le prix d'acquisition. La plus-value correspondante s'élève à 2000 dirhams. يعني هاد العمليه ديال la cession عطاتنا واحد le résultat de cession plus-value ديال 2000 dirhams. Les dotations aux amortissements du matériel de transport pour l'exercice 2019 s'élèvent à 40 000 dirhams. هادو هما les dotations ديال العام 2019, les dotations aux amortissements. Pour les prêts, l'entreprise a prêté 50 000 dirhams pour une durée de 5 ans. Un autre prêt a été remboursé à l'entreprise, bien sûr. Donc, غير هذه معاودة. Donc, l'entreprise a prêté, عاودات سلفات 50,000 درهم pour une durée de 5 ans. و bien sûr, un autre prêt a été remboursé. يعني استرجعنا واحد ال prêt. دابا نشوفوا كيفاش غادي نحسبوا شحال القدر ديال هذا ال prêt اللي استرجعنا. Concernant les emprunts et les dettes financières, l'entreprise a souscrit un emprunt auprès de la banque. زادت تسلفات من طرف la Banque Populaire واحد l'emprunt. يعني عندنا une augmentation ديال les emprunts. Elle a remboursé un ancien emprunt. يعني خلصات 162 الف درهم ديال واحد l'emprunt la BMCI, c'est-à-dire عندنا هنا une diminution. ملي كنقولوا remboursement يعني عندنا une diminution ديال les emprunts وخلصات et des dettes financières diverses 10 000 dirhams. Voilà la répartition du bénéfice, يعني la répartition ديال résultat ديال 2018 et la répartition du résultat ديال 2019. La question, travail à faire, établir le tableau de financement. Voilà les deux bilans. Donc, annexe numéro 1, bilan au 31-12-2018 et au 31-12-2019. Les données sont en milliers de dirhams. هاد les données كاملين راه بالالاف. هذا le bilan ديال 2018, l'actif ديالو. هذا l'actif ديال 2019, le passif ديال 2018 et le passif ديال 2019. دابا نرجعوا ان شاء الله لهاد les deux bilans ملي غادي نحتاجوا ليهم. Voilà le CPC ديال 2019, CPC de l'exercice 2019. ان شاء الله دابا نعاودو تا هو نرجعوا ليه ملي غادي نحتاجوا ليه. غادي نبداو نديرو في la correction ديالنا pour élaborer le tableau de financement. Donc, pour élaborer le tableau de financement كنحتاجو لواحد les tableaux اللي كيشكلوا لينا، يعني ماشي كاملين، غنحتاجو لهاد les tableaux اللي كيشكلوا لنا des tableaux ديال état des informations complémentaires. وغنبداو باش ب le tableau des immobilisations. Tableau des immobilisations. Donc, immobilisation, montant brut début d'exercice, augmentation, او لا الا بغينا نديرو tableau كامل هنا في الجهه ديال augmentation راه كتكون عندنا soit acquisition, soit virement, soit يعني الا تفيرات لينا واحد la machine مثلا من واحد الفرع ديالنا، يعني دخلات لينا هذيك la machine, donc كنهضروا على augmentation par exemple, diminution, c'est la cession ou bien sortie, et le montant brut fin d'exercice. Donc غادي نجيو هنايا بغينا نبداو نحطوها في هاد les éléments هذا هما. نجيو les deux bilans ديالنا, les montants. شنو عندنا هنايا؟ لا لاحظتوا كما قلنا في هاد le tableau ديال les immobilisations عندنا le montant brut، يعني نخدمو ب le brut, bien sûr. ونجيو نشوفو كاع les immobilisations. حنايا الا بغينا نديرو كنفضلوا نديرو غير les immobilisations اللي طراو عليهم واحد changement. الا لاحظنا حنايا بالنسبه les frais préliminaires عندنا هنايا 20، يعني 20,000، لان قلنا les données en milliers، نقولوا 20 في le brut. شحال ولاو لينا في الاخر ديال العام؟ يعني le montant brut fin ديال 2019، يعني le bilan الثاني، 26. Donc 20 ديال 2018 et 26 ديال 2019. ونجيو le tableau ديالنا كنكتبو frais préliminaires، نحطو هنايا 20, le montant brut début، و le montant brut fin نحطو 26. نخليو هاد les deux colonnes نخليهم خاويين حتى الاخر ونبداو نعمرو فيهم. نجيو le fonds commercial، 2018 110، في 2019 110, c'est-à-dire aucun changement، ما نحتاجوش اننا نديروه le fonds commercial. Les terrains، في 2018 عندنا في le brut 400، عندنا في 2019 435.5. Donc 400 ها هي les terrains، وهنايا في الاخر ديال في le montant brut fin 435.5. هاد les données الوسط نخليهم حتى نشوفوا les informations ونبداو نعمرو فيهم. Les constructions، 350 في 2018 le montant brut début و 369 في le montant brut fin, la même chose بحال les terrains. غادي نجيو نديرو 350 ها هي constructions 350، وهنايا 369. Installations techniques، 560 560, aucun changement، بلا ما نديرو هذا هي. Matériel transport، 180 195، غادي نحط 180 في le montant brut début و 195 في le montant brut fin. هاد les prêts immobilisés نخليهم حتى ندير لهم un tableau بوحديتهم. نجيو les titres de participation. Titres de participation, le montant brut début 88, le montant brut fin 154.4. هما هادو 88 و 154.4. قلنا نخليو هاد les deux colonnes حتى نرجعو ليهم من بعد. نديرو le tableau دابا ديال les amortissements. Le tableau des amortissements, كنديرو immobilisation, cumul d'amortissement début d'exercice, dotation, amortissement sur immobilisation sortie et cumul d'amortissement fin. هنايا اللي كنحطو ماشي اللي بغض النظر واش تغيروا هنايا ولا ما تغيروش. كيف ما قلنا، كنحطو كاع les immobilisations amortissables، كاع les immobilisations اللي كيتامورتاو. Bien sûr, les frais préliminaires. هنايا terrain عندنا في le tableau ديال les immobilisations, mais ما عندناش في le tableau ديال les amortissements, vu que les terrains sont des immobilisations non amortissables. Construction, ونحطوا l'installation technique, matériel, outillage, ونحطوا le matériel de transport. ونجيو les deux bilans ديالنا، هما هادو، يعني كاع هادو اللي عندهم amortissement. Donc شنو غادي نجي ندير؟ ندير frais préliminaires. غادي نبدا بهذا، هو amortissement début، هو 8، وهذا ديال 2019 هو amortissement fin، 8 amortissement début و 13 amortissement fin. بنفس الطريقه غنديرو les constructions. Les constructions غادي نحطو في amortissement début 200, amortissement fin 195. Les installations techniques, amortissement début 220 و amortissement fin 300. Matériel transport غادي نحطو 80 في amortissement début, 85 في amortissement fin. Bien sûr, les TP ما كيتامورتاوش، bien sûr ما غاديش نديرهم مع le tableau ديال les amortissements. هادو هما اللي درنا: 8، 13، 200، 195، 220، 300، 80، 85. هنا غادي نوليو دابا نرجعوا les informations باش نعمروا هاد les deux colonnes اللي بقاو لينا خاويين هنايا، ونعمروا هاد les deux colonnes اللي بقاو لينا خاويين هنايا. غادي نبداو اول حاجه، نبداو ب construction. Donc l'entreprise a cédé une construction. بشحال؟ ب 62,000 درهم، c'est le prix de cession. Amorti pour 20,000. يعني هاد 20,000 شكون هي؟ C'est l'amortissement ديال من؟ ديال هذيك ال construction اللي حنايا بعناها. Bien sûr, فين نحط هاد 20,000؟ 20,000 غادي نحطها في طابلو ديال les amortissements. وفين بالضبط؟ غادي نجي l'amortissement، غنجي ال construction ونحط 20,000، هي 20، لان قلنا les données كاملين en milliers. غنجي l'amortissement sur immobilisation sortie غنحط 20. Donc شنو عندنا دابا؟ عندنا le cumul début، عندنا amortissement sur immobilisation sortie، وعندنا le cumul d'amortissement fin. نقدر نلقى هاد la dotation، حيت دابا هاد le cumul fin شنو هو؟ هو le cumul début plus les dotations moins amortissement sur immobilisation sortie، تعطينا le cumul fin. Donc الا بغينا dotation، شنو غنجيو نديرو؟ Le cumul fin plus amortissement sur immobilisation sortie، نقصو منه le cumul début، غيعطيني une dotation ديال 15. هذا هما les dotations ديال construction, bien sûr, de l'exercice 2019. نجيو لهنايا، شنو قالوا لنا؟ Voilà le prix de cession. قال لنا هاد la cession a dégagé une moins-value de 3000، يعني عندنا résultat de cession ديال ناقص 3000، وعندنا une nouvelle construction a été acquise. Donc شنو غادي نجيو نديرو؟ نحاولوا ننظموا les calculs ديالنا بهاد الشكل. Donc construction، حطينا هنايا le prix de cession هو 62. شنو كنعرفوا على le résultat de cession؟ Le résultat de cession est égal le prix de cession moins la VNA. Donc شنو هي la VNA؟ La VNA هي le prix de cession moins le résultat de cession. La VNA, pardon, le prix de cession هو عندنا 62 ناقص 3. شنو هي ناقص 3؟ هي le résultat de cession. قلنا عندنا moins-value ديال ناقص 3000، يعني غادي نحط ناقص 3، حيت قلنا les données en milliers، حنا نبقاو خدامين en milliers. Donc la VNA ديالنا تخرجنا هي 65. شنو كنعرفوا على la VNA؟ La VNA est égale la valeur d'entrée moins l'amortissement cumulé. بغينا دابا la valeur d'entrée. La valeur d'entrée ديال من؟ ديال هذيك ال construction اللي بعناها، لان دابا خدامين على ال construction اللي بعناها. شنو هي la valeur d'entrée ديالها؟ Est égale la VNA plus amortissement cumulé. La VNA كنا لقيناها هي 65، ها هي، plus 20. 20 هو l'amortissement اللي كنا انيليناه ديال هذيك ال construction اللي بعناها. 20 غتساوي لنا 65. 85. شنو هي 85؟ 85 هي la valeur d'entrée ديال ال construction اللي حنايا بعناها. وغادي نجيو هاد 85 نحطها فين؟ نحطها في construction وبالضبط في la diminution 85. Donc شنو عندنا عاوتاني؟ عندنا هاد le montant ديال le montant brut début، عندنا la diminution وعندنا le montant brut fin. نقدر نلقى هاد l'augmentation، يعني شنو هاد l'augmentation؟ هي la valeur d'entrée ديال هذيك ال construction اللي حنايا شريناها. كي غنحصل على 104000، نديرو 369 زائد 85 ناقص 350 غتعطينا 104. 104 هي la valeur d'entrée ديال ال construction اللي الجديده اللي حنايا خديناها. نرجعوا les informations ديالنا باش نكملوا les autres éléments. Les titres de participation. Acquisition de 100 actions au prix unitaire de 1000 dirhams. Donc, ملي غنجي les TP، عندنا augmentation ديال شحال؟ خدينا 100 actions، كل واحد بشحال؟ ب 1000 درهم، يعني عندنا une augmentation ديال 100000 درهم. Bien sûr, les données قلنا عندنا en milliers. غادي نجيو نحطو غير غنجيو les TP، les titres de participation، نديرو هنايا 100، augmentation ديال 100، نديرها 100000. قلنا غادي نديرو 100. بغينا دابا هنايا هاد la diminution، ما عنديش 33.6 حيت لحد الساعه عندي le montant début، عندي augmentation وعندي le montant fin. كيفاش غادي نجي ندير؟ ناخذ هاد le montant début، نزيد عليه l'augmentation ونقص منه le montant brut fin، غيعطيني 33.6. شنو 33.6؟ C'est la valeur d'entrée ديال les titres de participation اللي حنايا بعناهم. ونحطوا واحد les informations هنايا غادي نحتاجوه ليهم من بعد. Donc شنو هي la VNA؟ La VNA ديال les TP، les titres de participation ما كيتامورتاوش، يعني ce sont des immobilisations non amortissables، بمعنى ان la VNA ديالهم هي la valeur d'entrée ديالهم. هاد les titres de participation اللي بعناهم، ها la valeur d'entrée ديالهم راه هي نيت la VNA. وعندنا le prix de cession راه donné. Le prix de cession قالوا لينا بلا بعنا 280 actions كاملين بالثمن ديال 42000 درهم، هي هاد 42. هادو غادي يرجعوا لهم بعد، هاد les informations غادي يحتاجوا ليهم. ها هي prix de cession 42. نجيو نكملوا les informations ديالنا. La cession d'un terrain، بعنا واحد ال terrain، c'est-à-dire عندنا une diminution ديال les terrains، a entraîné une plus-value ديال 5000. هاد العمليه ديال la cession عطاتني واحد ال résultat de cession ديال plus-value، يعني رابحين 5000 درهم comme résultat de cession. Et وعندنا واحد l'acquisition d'un nouveau terrain، بشحال خديناها؟ ب 125500. يعني هاد l'acquisition هادي فين غنديروها؟ غادي نحطوها في الطابلو ديال les immobilisations، وفين؟ في l'augmentation 125.5. غادي نجيو les terrains وغادي نحطو 125.5 l'acquisition. بغينا دابا هاد la diminution حيت هي اللي ما عنديش. عندي le montant début، غنزيد عليه l'augmentation ونقص منه le montant brut fin، تعطيني bien sûr 90 ديال la diminution. هاد 90، شكون هي 90؟ C'est la valeur d'entrée ديال من؟ ديال ال terrain اللي بعنا. وشنو تنقولوا؟ Les terrains ما كيتامورتاوش، يعني هاد la valeur d'entrée ديال ديك الارض اللي بعنا شكون غتكون؟ هي نيت عاوتاني la VNA، بحال كيما درنا في les TP. غادي نجيو bien sûr les terrains. Donc la VNA هي حنايا هنايا درناها بطبيعه الحال، درنا à partir du résultat de cession، ولكن نقدروا مباشره نكتبوا هنايا VNA est égal 90. حنا بغينا نحسبوا عاوتاني بطريقه اخرى. شنو كنعرفوا؟ قالوا لنا le résultat de cession est égal le prix de cession moins la VNA. بغينا حنا le prix de cession. Le prix de cession est égal le résultat plus la VNA. Le résultat قالوها لينا، قالوا لنا بلا هاد الارض a dégagé واحد ال plus-value ديال 5000 درهم، ها هي 5 زائد la VNA، قلنا راه هي 90. La VNA راه هي 90، يعني la diminution، بحكم ان les terrains ما كيتامورتاوش، la diminution، هاد la diminution هي la valeur d'entrée نيت، راه هي la VNA ديال 95، ديال 90. Le prix de cession هو 95. La VNA راه هي le prix de cession moins le résultat de cession est égal 95 ناقص 5 تساوي 90. اولا بلا ما نديرو هاد العلاقه، قلنا راه مباشره هذه هي bien sûr la VNA ديال les terrains. ما عندناش les terrains في طابلو ديال les amortissements بحكم انهم ما كيتامورتاوش. شوفوا l'information اخرى على la suite. Donc pour le matériel transport, l'entreprise a acheté un camion، شرات واحد الكاميون. ما عطاوناش الثمن ديالو بشحال خداوه. Elle a cédé une ancienne camionnette acquise à 55 000 dirhams. وباعت واحد، دابا شرات un camion وباعت واحد ال camionnette اللي كانت واخداها ب 55 الف درهم. C'est هذه شنو هي؟ C'est la valeur d'entrée ديال la camionnette اللي باعت. هذيك 55 c'est la valeur d'entrée de la camionnette cédée. نمشيو le tableau ديال les immobilisations، نعمرو هادشي هو. Donc غادي نجيو ال matériel transport، غادي نحطو 55 في la diminution، يعني حنا خدامين هنايا قلنا ب la valeur d'entrée. هاد 55 قلنا راه هي 55000، c'est la valeur d'entrée ديال la camionnette اللي بعنا. Donc شنو عندنا؟ عندنا le montant fin، عندنا la diminution، وعندنا le montant début. نقدروا نلقاو هاد 70 هادي هي. كي غنديرو؟ نشدو 195 le montant fin زائد la diminution ديال 55 ونقصوا منها 180، تعطينا une augmentation ديال 70. نجيو les informations. قالوا لنا هاد la cession ديال هاد ال camionnette a entraîné une plus-value ديال 2000 درهم. هاد la plus-value نخليوها حتى نعمرو الطابلو ديال les amortissements. غادي نحتاجو هاد المعلومه ديال les dotations aux amortissements du matériel transport pour l'exercice، 40000 درهم. Les dotations ديال 2019 هما 40000 درهم. نجيو le tableau ديال les amortissements ونجيو لل matériel de transport. Voilà le matériel de transport. Voilà. Donc, l'amortissement ديالهم ديال dotation ديال 2019 هي 40000، هي 40. Donc عندي le cumul début، عندي les dotations وعندي le cumul fin. نقدر نلقى l'amortissement اللي annulينا ديال ال camionnette اللي حنايا بعناها. Donc شنو غنجي نديرو؟ 80 زائد 40 ناقص 85 تعطينا 35. ونجيو لل matériel transport. شنو عطاونا؟ شنو كنعرفوا؟ كنعرفوا بلي le résultat de cession est égal le prix de cession moins la VNA. شنو هو le prix de cession؟ Le prix de cession est égal le résultat plus la VNA، ياك؟ نجبدو la VNA. La VNA هي la valeur d'entrée moins l'amortissement cumulé. ها la valeur d'entrée ديال الكاميو اللي كنا بعناه 55، c'est la valeur d'entrée. نقص منها هاد 35 اللي هو l'amortissement ديالها. 55 c'est la valeur d'entrée، نقص منها 35 اللي هو bien sûr l'amortissement ديالها، وغنحصل على la VNA. 35 ناقص 55 تساوي 20. ونجي نعوض هاد 20 في بلاصتها في la VNA. يعني le résultat عندنا تماك plus-value ديال 2000، هي درنا هنايا 2 plus 20 تعطينا 22. Voilà le prix de cession et voilà la VNA. Donc هاد les informations كنخرجوهم حيت غادي نرجعوا ليهم من بعد. On va continuer ونشوفوا دابا، نرجعوا les informations ديالنا bien sûr. Donc لحد الساعه شنو عمرنا؟ صوبنا les terrains، يعني عمرنا هاد la ligne، construction عمرنا هاد la ligne، matériel transport عمرنا هاد la ligne، et les titres de participation عمرنا هاد la ligne. شنو بقات لينا؟ بقى لينا les frais préliminaires. شنو عندنا هنايا؟ Le montant brut début 20، le montant brut fin, le montant brut fin c'est 26. Donc شنو كيبان لنا؟ بلي عندنا augmentation ديال 6000، donc نحطو هنايا 6 bien sûr. نجيو عمرنا هنايا عاوتاني les constructions بالنسبه l'amortissement، عمرنا les installations techniques اللي هنايا 220 bien sûr. هنا عندنا 300، راه ما بعناش واحد ال installation technique، ما قالولناش بلي عندنا une cession ديال installation technique باش نحط هنايا هاد le montant. ماشي بحال construction، بعنا واحد construction حنا حطينا ليه l'amortissement ديالها هو 20000، وبعنا واحد ال matériel transport حطينا ليه بطبيعه الحال l'amortissement ديال 35000، يعني 35. بالنسبه les installations techniques ما بعناش شي machine. يعني شنو كيبان لينا هنايا؟ Bien sûr كان عندنا l'amortissement cumulé début 220 ولا fin 300. يعني شنو كتبان لينا؟ عندنا une augmentation ديال 80، هذه هي اللي حطيناها هنايا. وغادي نجيو les frais préliminaires، تا مازال ما عمرناش ال dotation ديالهم. كتبان لنا بلي عندنا le cumul début 8 et le cumul d'amortissement في ال fin 13. كتبان لنا بلي عندنا une augmentation ديال 5، ديال 5000، donc قلنا 5. نجيو نديرو دابا le tableau ديال les provisions، واللي كنهضروا عليهم شكون هما؟ Les provisions durables. غادي نهضروا على les provisions اللي هما durables، غادي نبغيو نحتاجوهم في le calcul de la CAF, de la capacité d'autofinancement. Donc نرجعوا les deux bilans ديالنا وغادي نلقاو عندنا هنايا provision durable pour risques et charges, provision durable pour risques et charges, provision début 3.6, provision fin 4.3. ونجيو le tableau ديالنا, voilà, provision début 3.6 و provision fin 4.3. شنو كيتبان لنا؟ الا كانت عندنا augmentation، عرف راه عندك dotation. شوف هنا عندنا une augmentation، دازنا من 3.6 4.3, la différence راه تسمى une dotation. كون كان العكس، عندنا هنا 4.3 وهنا 3.6، يعني غتكون عندنا diminution. غنهضر في الحاله على reprise. À noter بلا في هاد le tableau ديال les provisions، كون كانوا عندنا les titres de participation، هادو les TP، عندهم des provisions، حتى هما غادي نديروهم مع لان les TP راه كنهضروا على les immobilisations financières, bien sûr راه les provisions ديالهم راهم durables. Donc après من بعد ما درنا le tableau ديال les immobilisations, tableau des amortissements et tableau des provisions، غندوز دابا نديرو le tableau ديال les prêts et les créances immobilisées. Tableau des prêts et créances immobilisées، حتى هما نديرو élément prêt début, augmentation, récupération ou bien diminution et prêt fin. ونجيو نشوفوا في les deux bilans ديالنا واش عندنا des prêts immobilisés ولا عندنا des créances immobilisées. Oui, عندنا prêts immobilisés. غادي نحط 75 في début ونحط يعني prêt début ونحط 110.2 في prêt fin. ها هي 75 وعندنا 110.2, bien sûr، في 110.2 في prêt fin. ونقل نمشيو les informations باش نعرف منين جبنا هاد ال 50, augmentation ديال 50، ومنين جبنا هاد diminution ديال 14.8. Donc في les informations قالوا لنا على les prêts, voilà, l'entreprise a prêté، ها هي سلفات 50000 درهم، يعني عندنا une augmentation ديال 50، هي هذه اللي حطينا تمايا. Voilà, une augmentation ديال 50. Donc عندي دابا le prêt début، عندي l'augmentation، ما عنديش la récupération، وعندي le montant fin، نقدر نلقى 14.8، يعني شحال استرجعنا ديال الديون ديالنا، شحال استرجعنا ديال les prêts immobilisés: 75 زائد 50 ناقص 110.8. غندوز دابا نديرو الطابلو ديال les emprunts et les dettes de financement ونشوفو شكون هما اللي عندنا. بعدا نديرو élément date début, souscription ou bien augmentation الا زدنا تسلفنا، remboursement الا خلصنا شي emprunt ولا شي dette de financement، وعندنا les dettes fin. نجيو les deux bilans ديالنا, voilà, عندنا emprunt 320 نحطها في date début، وهنايا 279 غنحطو في date fin. عندنا les dettes de financement diverses، 40 date début و 30 date fin. هما هادشي اللي درنا، 321 و 279 و 40 و 30، كل وحده مع ديالها. Emprunt، هادو les éléments ديال l'emprunt، وهادو les dettes، هادو les éléments ديال les dettes de financement diverses. ونمشيو les informations، شوفوا شنو قالنا في les informations pour l'emprunt et les dettes financières. شنو قالوا لنا؟ L'entreprise a souscrit un emprunt auprès de la banque، يعني زادت تسلفات واحد le montant، واحد l'emprunt، شحال la valeur ديالو مازال ما عارفينش. Elle a remboursé un ancien emprunt، خلصات واحد l'emprunt ديال 162000، يعني عندنا diminution ديال l'emprunt بشحال؟ ب 162. نجيو l'emprunt ونحطو في le remboursement 162. عندنا le montant ديال la date début، عندنا le remboursement وعندنا la date fin. نقدر نلقى la souscription. شنو غنجي ندير؟ Date fin plus le remboursement moins la date début تعطيني شحال زدنا تسلفنا، غادي نلقاوها 120 الف درهم. نجيو les informations concernant les dettes de financement diverses, pardon, نجيو les informations concernant les dettes de financement diverses. Donc, remboursement d'un ancien emprunt à 162 000 à la BMCI, c'est un établissement de crédit, et des dettes financières diverses. وخلصنا 10000 درهم، يعني عندنا une diminution ديال les dettes financières ديال. 10 000 درهم. نجيو les dettes financières ديال 10 000 درهم ونحطو في diminution. Voilà, diminution dettes financières 10 000. Donc شنو كنجيو كديرو؟ تاكدوا، شد هاد le montant ديال dettes fin 30، زيد عليها 10, bien sûr تعطينا 40، ونقصوا منها la date début. كون عطاتنا شي montant غادي نقولوا هذيك هي la souscription، كيف ما درنا هنايا في هاد le cas هادي، درنا 279 زائد 262 ناقص 321 عطاتنا 120. هنايا عندنا 10 زائد 30 هي 40، ناقص 40, bien sûr عندنا 0، يعني ان l'entreprise ما عاوداتش دارت une dette de financement diverses. Après هاد le tableau ديال les emprunts et les dettes de financement, on va calculer maintenant la CAF, la capacité d'autofinancement et l'autofinancement. ونبداو résultat net de l'exercice. نمشيو le résultat ديال 2019, bien sûr ديال العام اللي حنايا فيه دابا. Voilà le résultat. ها هي 187.6، هي غادي نحطو تمايا في le résultat de l'exercice 187.6. كيف ما كتعرفوا، pour le calcul de la CAF كنديروا le résultat net de l'exercice وكنضيفوا عليها les dotations durables. Les dotations durables، ملي غنجيبو حنا les dotations durables، هما هادو اللي عندنا في les tableaux ديال l'amortissement et les provisions. غنجمع هاد les dotations كاملين، هاد dotation ديال l'amortissement ونجمع هاد dotation ديال ال provisions، لان هادو هما من les provisions durables. حنا بغينا les dotations durables. غنشد 5 زائد 15 زائد 80 زائد 40، هادو هما les dotations ديال les immobilisations، وعندنا واحد provision durable pour risques et charges. Voilà، تعطينا le montant ديال 140.7. نشوفوا الطابلو ديال les provisions واش عندنا شي reprise. On n'a pas de reprise, bien sûr. غنديرو tiret plus moins les produits de cession ديال les immobilisations. الا لاحظتوا، ملي كنا خدامين كنا كنحسبوا هاد les produits de cession 62 و 42 و 95 و 22 باش نجي نديرو بهم، باش منين نبغيو نديرو le calcul de la CAF نلقاو هاد les pardon هاد les montants déjà محسوبين عندنا. ونجيو لكاع لهذا هما. Voilà, prix de cession ديال construction 62, voilà le prix de cession ديال les TP 42, voilà le prix de cession ديال les terrains 95, et voilà le prix de cession ديال ال matériel transport 22. هادو هما اللي حطيناهم هنايا، 62 زائد 42 زائد 95 زائد 22 تعطينا 221. ونديرو plus la VNA des immobilisations cédées. نفس الشيء، غادي نجيو les informations اللي كنا خدامين عليهم. Voilà VNA ديال construction 65, voilà VNA ديال les TP 33.6, voilà VNA ديال les terrains 90, et voilà la VNA ديال matériel transport اللي هي 20. Voilà, 65 زائد 33.6 زائد 90 زائد 20 تعطينا 208.6. OK، هاد les informations هادو هما اللي حنايا اللي وجدناهم، ممكن نمشيو نجيبوهم مباشره. منين؟ من le CPC. Donc حنايا الا ما كانش عطينا le CPC, bien sûr خصنا نكونوا مطالبين اننا نحسبوهم. الا لاحظنا هنايا عندنا واحد dotation d'exploitation aux amortissements، ها هي 140000، يعني هذه dotation durable. وعندنا dotation non courante aux provisions ديال 700. هاد 700 هي ديك 0.7 اللي كنا درنا في طابلو ديال les provisions، يعني 700 مقسوم على 1000، لان قلنا عندنا les données بالالاف، هي 0.7. Donc الا جمعنا هاد 140000 زائد 700 هي 140700، ونقسموها على 1000 تعطينا 140.7، وهذه هي اللي درنا في les dotations durables، هي 140.7. حنا حسبناها، قلنا نفترضوا بانه ما عطيناش le CPC, le compte de produits charges، خصنا نكونوا عارفين كيفاش نحسبوا هاد les dotations à partir, bien sûr, من le tableau ديال les amortissements اللي عرفنا كيفاش نديروا ليهم le calcul. نفس الشيء عندي في le CPC la VNA، ها هي 208.6، يعني 208600 مقسوم على 1000 هي 208.6. هي هذه النيت اللي عندنا هنايا، حنا déjà حسبناها، نفترض بلي ما عندناش le CPC. وعندنا غنلقاو هاد 221000 عاوتاني comme produit de cession في le CPC. نجيو le CPC ديالنا، voilà 221000 produit de cession des immobilisations. ونجي ندير هاد ال calcul تعطيني la CAF، يعني le résultat net plus les dotations durables moins les reprises durables moins le produit de cession plus la VNA تعطينا la CAF moins. Distribution du bénéfice, bien sûr غادي نمشي le bénéfice ديال 2018 اللي وزعناهم في 2019، وراهم كانوا عاطينا واحد l'information على la répartition du bénéfice. ها le résultat ديال 2018 كيفاش وزعناها: 20000 مشاو لينا les réserves، 500 report à nouveau، وعندنا 60000 ce sont des dividendes اللي امتى غادي نخلصوهم؟ غنخلصوهم في 2019. يعني غادي نحطو في les dividendes 60000، او لا غادي نحطو غير 60 حيت قلنا les données en mille. Voilà, 60. ودابا عندي la CAF, la capacité d'autofinancement، وعندي la distribution du bénéfice اللي هي 60، ونحصل على l'autofinancement. قبل ما ندخلوا le tableau de financement، غادي نجيو نحسبوا ce qu'on appelle calcul de l'augmentation du capital. بغينا نحسبوا le calcul de l'augmentation du capital. كنديروا هاد le tableau، هذا هو. غنديروا élément début, augmentation, diminution, fin، ونجيو نحطوا نشوفوا les réserves اللي عندنا و les reports à nouveau. كاع les réserves اللي عندنا، كانوا réserves statutaires ولا contractuelles ولا كاع les réserves اللي عندنا. Donc عندنا réserve، غادي نحط هذا في début. هما les réserves، عندنا 263.2 في début ونحط 183.2 fin. La même chose pour report à nouveau، غنحط 0.4 في début ونحط 0.9 fin. شي هو اللي درنا هنايا: 263.2 و 183.2 في la fin، 0.4 في début و 0.9 fin. بغينا نعمرو دابا هاد les deux colonnes، نعمرو هاد les deux colonnes. شنو غادي نجي ندير؟ غادي نمشيو le tableau de répartition ديال ال bénéfice، ديال ال résultat bien sûr ديال 2018. شنو قالوا لنا؟ في 2018 خصصنا 20000 les réserves، يعني غادي نمشيو les réserves ونديرو augmentation ديال 20، وعندنا une augmentation ديال le report à nouveau ب 0.5، يعني من هذيك ال résultat خصنا 500 report à nouveau. Donc 20 غادي نحطوها في les réserves، augmentation ديال les réserves ها هي 20، و 0.5 augmentation ديال les reports à nouveau. بغينا دابا نلقاو هاد diminution، كنجيو le montant début plus l'augmentation moins le montant ديال la fin، تعطينا 100 la diminution. يعني les réserves, bien sûr حنا نعرفوا ديك 100 شنو كنعنيو بها. هنايا ما عندناش une diminution. الا حسبنا هنايا 0.4 plus 0.5 est égal 0.9، 0.9 moins 0.9 est égal à 0. هاد le tableau غادي نرجعوا ليه après. Donc الا شفنا هنايا في les deux bilans، شنو عندنا بالنسبه لل capital ديال 2018؟ هو 700، وديال 2019 هو 950، بمعنى انه عندنا une augmentation ديال ال capital ديال شحال؟ ديال 250. ال capital دازنا من 700 ل 950. Donc capital ديال 2018 700، ديال 2019 950، donc l'augmentation du capital هي 250. ولكن اشنو كيقبل ليا le tableau de financement؟ كيقبل ليا le tableau de financement seulement l'augmentation du capital par apport nouveau, par apport nouveau. ولكن الى لاحظنا من هذا le tableau اللي درنا ديال le calcul de l'augmentation du capital، راه عندنا une diminution ديال les réserves ب 100. شنو كنعنيو بهاد ال diminution ديال les réserves ديال ب 100؟ بمعنى ان خدينا من les réserves 100000 وحطيناها في le capital، بمعنى ان هاد ال 250 ما تزادتش كامله ب apport nouveau. هي فين كتبنا هنايا augmentation du capital par incorporation des réserves هي 100. يعني بقاو عاقلين، الا عندك شي montant هنايا في ال diminution، عرف هذاك هو le montant ديال l'incorporation des réserves. هاد le montant هو l'incorporation des réserves، حطيناه 100. Donc الا بغينا نعرفوا دابا ال capital بشحال تزاد ليا ب apport nouveau، نشدو l'augmentation كامله ديال 250، نقص منها هذيك ال 100 ديال l'incorporation des réserves، وغادي تعطينا 150. دابا نرجعوا هاد المعلومه، دابا نعمروا بها في le tableau de financement. نبداو دابا كنديروا في le tableau de synthèse des masses, toujours les données en 1000 dirhams, les masses ديالنا: ال financement permanent, l'actif immobilisé, fonds de roulement fonctionnel, actifs circulants, passifs circulants, besoin de financement global et la trésorerie nette. Les deux exercices 2019, 2018 et la variation emploi et ressources. نبداو ب le financement permanent ديال 2019. Bien sûr عادي غادي نمشي la classe 1 كامله. ديال 2019 ها هي. هذا هو ال financement permanent، هذا le total 1635 غادي نحطو في 2019 و 1408.7 غادي نحطوه في 2018. Voilà، 1635 و 1408.7. شنو هي la variation؟ La variation، كنشدو le montant ديال 2019 نقص منه le montant ديال 2018. Financement permanent، الا تزاد لينا le financement permanent غنقولوا c'est une ressource، لان financement permanent كينتمي لينا ال passif. Bien sûr، كنلاحظوا في 2018 كان عندنا 1408.7، ولا لينا 1635 فاصله، pardon، 1635 في 2019، يعني عندنا une augmentation. كندير الفرق بيناتهم، غنحطو في le côté ressources. كون كانت عندنا diminution نحطوها في emploi. L'actif immobilisé، منين جبنا هاد les deux montants؟ Voilà، l'actif immobilisé ها هو ديال 2019، كنمشيو le net 1367.1 غنحطو في 2019 و 1275 غنحطو bien sûr في 2018. 1367.1 في 2019 و 1275 bien sûr في 2018. L'actif immobilisé كينتمي لينا l'actif، يعني الى تزاد لينا bien sûr راه نهضروا على emploi، نقص غنهضروا على ressources. شوف، عندنا في 2018 1275، ولات لينا 1367.1، يعني عندنا واحد l'augmentation. Bien sûr، la différence هو 92.1. وهنايا le fonds de roulement fonctionnel، راكم عارفين la formule، غنشدو le financement permanent نقص منه l'actif immobilisé، غتعطينا 267.9، وهنا تعطينا 133.7. نفس الشيء، الا تزاد لينا le fonds de roulement ما بين 2018 و 2019 راه ressource، يعني الشكل اللي عندنا حنايا هو ressource ديال 134.2. La différence، يعني نديرو la différence ما بين هاد les deux valeurs. بالعكس، الا نقص غتكون عندنا emploi. ندوز دابا l'actif circulant، غادي نمشيو le net ديال l'actif circulant. Voilà، le net ديال l'actif circulant ديال 2019 هو 253، يعني la classe 3 253.6، وديال 2018 213.7. 253.6 ديال 2019 و 213.7 ديال 2018. الا تزاد لينا l'actif circulant راه عندنا emploi، نقص عندنا ressource. هنا كنلاحظوا بلي عندنا زياده، دازنا من 213.7 ديال 2018 ل 253.6 في 2019، augmentation ديال يعني emploi ديال 39.9 moins ال passif circulant. Bien sûr، غادي نمشي le bilan ونحط ال passif circulant. Passif circulant ديال 2019 130.8، ديال 2018 290.8. كل montant نحطو على l'exercice ديالو، 290.8 ديال 2018 et 130.8 ديال 2019. هنا ال passif circulant، bien sûr، الا تزادوا لنا دوك les deux montants غنقولوا راه عندنا ressource، نقص راه عندنا emploi. هنا كنلاحظوا بلا راه عندنا une diminution، داز لنا من 290.8 ال passif circulant ل 130.8، la différence غتكون عندنا emploi ديال 160. Le besoin de financement global راه باين، l'actif circulant moins le passif circulant تعطينا 122.8، وهنا تعطينا 77.1. Le besoin de financement global، الى تزاد عرف راه عندنا emploi، والى نقص راه عندنا ressource. هنا راه تزاد، داز لنا من 77.1 ل 122.8، عندنا emploi ديال 199.9. ونجيو la trésorerie nette. شنو هي la trésorerie nette؟ نشدو le fonds de roulement fonctionnel نقصوا منه le besoin de financement global ديال كل عام. هنا عطاتنا 145.1 وهنا 210.8. وهنايا الا تزاد لينا نفس الشيء، الا تزاد راه emploi. Bien sûr، شنو كيبان لينا هنايا؟ بلا راه نقص، دازنا من 210.8 ل 145.1، عندنا une diminution. Bien sûr، يعني راه غتكون عندنا هذيك كتسمى ressource ديال 65.7، وكون تزادت راه غادي نقولوا عندنا emploi. وهذا هو le tableau de synthèse des masses. غندوز دابا نديرو le tableau ديال les emplois et les ressources، وغنبداو ب les ressources stables de l'exercice. L'autofinancement، comment؟ منين جبنا هاد 255.9؟ كنحطو هنا la CAF. Bien sûr، حنا déjà حاسبين les montants ديالها ملي كنا حسبناها، راه عندنا la CAF 315.9، وعندنا la distribution des bénéfices، كنحط 60 في l'emploi، لان هادي c'est une répartition، c'est une utilisation bien sûr ديال la ressource. وهنايا كنحط هاد 315.9 ناقص 60 راه هي 255.9، كنحطها بلون مغاير اولا كنأطرها. حنا نقولوا علاش خصنا نأطروها. Bien sûr، هذا هو l'autofinancement. نجيو la cession et réduction d'immobilisations. غنبداو ب la cession des immobilisations incorporelles. هنا بعدا قبل ما نبداو في الخدمه ديالنا. ملي كنوصل هاد la partie, bien sûr راه كنخدموا ب les prix de cession, كنخدموا ب le prix de cession. اولا ملي كنا خدامين في les exercices ما بان ليناش بلا راه حنا بعنا شي fonds commercial او شي brevet باش نقولوا عندنا cession ديال شي immobilisation incorporelle. Bien sûr ها هي عندنا هنايا درنا tiret. نبدا نعمر في les ressources. ها هذا بادين ب les ressources stables. درنا هنايا tiret. نجيو la cession des immobilisations corporelles. Bien sûr هادي déjà درنا la cession. Voilà la cession. هادو كاع كاملين هادو corporels. عندي construction, les TP لا نخليو من les TP ماشي corporels. عندي 95 ديال les terrains وعندي bien sûr 22 ديال ال matériel de transport وغادي نجمعهم ثلاثه ونحط le montant ديالهم. 62 زائد 95 زائد 22 تساوي 179. ونشوفوا دابا la cession d'immobilisations financières. نجيو les TP واش عندنا شي cession. Bien sûr ها هما les TP. عندنا cession بعنا واحد les TP ب 42000 يعني 42 ونحطها في bien sûr في la cession d'immobilisations financières 42. نجيو les créances, la récupération sur créances immobilisées. نمشي le tableau اللي درنا ديال les créances immobilisées, les créances et les prêts. Voilà le tableau ديال les prêts et créances immobilisées. واش عندنا شي récupération? ها هي 14.8 récupération des prêts 14.8. ونجمع هاد les 3 montants هادو 179 و 42 و 14.8 غيشكلوا لي المجموع ديال cession et réduction d'immobilisation. Augmentation des capitaux propres et assimilés. هاد ال calcul اللي كنا درنا هنايا ها فين غادي يفيدني هاد ال calcul كامل. حنا بغينا غير augmentation du capital par apport nouveau 150. هاد le tableau شنو كيوري ليا به؟ كنعرف l'augmentation du capital par incorporation des réserves. ما غاديش ندخلوا هاد l'augmentation هادي لان l'augmentation كامله ديال ال capital 250 فيها l'incorporation des réserves ديال 100 درهم. وشنو كنقولوا حنا على le tableau de financement? Le tableau de financement enregistre seulement les flux. يعني كنقولوا flux تنقولوا point de départ et point d'arrivée. اما هنايا هاد les réserves شدينا 100 100000 من les réserves حطيناه في le capital. يعني c'est pas un mouvement de valeur. هذا هي virement من compte ل compte. Bien sûr عندنا l'augmentation ديال 150 الف درهم هي اللي حطيناها في l'augmentation du capital. غنجي l'augmentation du capital نحط 150 ونحط le total فاش augmentation des capitaux propres. Subvention d'investissement ما عندناش information عليها. ونشوفوا واش عندنا شي augmentation ديال les dettes de financement. نمشي le tableau اللي درنا ديال l'emprunt et les dettes de financement ونجي واش عندنا شي augmentation اللي هي la souscription. ها هي عندنا هنايا 120 ونحط هنا 120 وكندير le total numéro 1 ديال les ressources stables. غنبدا مناش؟ هادو هما اللي قلنا نديروهم باطار باش مني نبداو نجمعو ما نقدروا نغلطوا نجمعو كل نجمع شي montant نعاودو ولا شي حاجه. نديرو en couleur. 255.9 زائد 235.8 زائد 150 زائد 120 تعطينا 761.7. C'est le total des ressources stables. Grand 2 الكماله ديال le tableau ديالي ديال les emplois, les ressources. ندوزو grand 2, emploi stable de l'exercice. نبداو acquisition et augmentation d'immobilisation. الا كنا هنا في la cession خدمنا ب le prix de cession هنايا غنخدموا ب les valeurs d'entrée. Acquisition نبداو ب acquisition d'immobilisation incorporelle. الا لاحظنا fonds commercial ما عندناش انا شي fonds commercial نقولوا حنا عندنا شي augmentation ديال fonds commercial ولا ديال شي brevet يعني شي immobilisation incorporelle ما عندناش. Mais عندنا هادو هما عندنا ديال les terrains. نخليو هاد les frais préliminaires. حنا بغينا دابا ديال corporel. Les terrains نجمع 125.5 وديال construction 104 وديال matériel transport 70. هادو هما اللي غادي نديرهم هنايا. 125.5 زائد 104 104 زائد 70 هاد le total هو هذا. هذا درنا هنايا غير كنوري لكم منين كنجيبوا هاد le montant هاد 299.5 منين كنجيبوها. ها هي 200 عندنا une acquisition يعني l'acquisition ديال les immobilisations corporelles 299.5. وندوز دابا l'acquisition d'immobilisations financières. نمشيو les titres de participation ونشوفوا واش عندنا شي acquisition ولا شي augmentation. ها هي 100000 درهم في les TP. نجيو هنا les TP 100. نمشيو ونشوفوا le tableau ديال les créances et les prêts immobilisés واش عندنا شي augmentation. Le tableau ديالنا. دابا حنا كنقلوا دابا صافي les calculs ديالنا كاملين حنا نظمناهم في هاد les tableaux ديالنا. Augmentation ديال 50 ديال les prêts, augmentation ديال les prêts ديال 50, ونجمع هاد les 3 montants باش يعطيوني 449.5. نحطها en autre couleur. Remboursement des capitaux propres ما عندناش, وعندنا هنايا remboursement ديال les dettes de financement. نمشيو le tableau ديال les dettes de financement. Voilà les dettes de financement. ونشوفو واش عندنا شي remboursement. جمعنا 162 وجمعنا 10 عطاتنا 172. غادي نحطها في le remboursement ديال 172. وبقات لينا اخر حاجه, emploi en non-valeur. نمشي le tableau ديال les immobilisations وها هي عندنا augmentation ديال les emplois en non-valeur, يعني ديال les immobilisations en non-valeur, و les frais préliminaires راهم داخلين لينا في les immobilisations en non-valeur. عندنا une augmentation ديال 6000, voilà 6. ونجمع هادو اللي قلنا en couleur, 449.5 و 172 و 6 تعطينا total de emploi stable. ندير la variation ديال le besoin de financement global. نمشي le tableau de synthèse des masses. Voilà le besoin de financement global. كنجي la variation, شوف عندي emploi نحطها في جهه ديال emploi, عندي ressources نحطها في جهه ديال ressources. عندي هنايا emploi 199.9 ونجي هنا نديرها في le côté ديال emploi لان هذه الكماله. ها هو emploi 199.9. بنفس الطريقه نشوف la variation de la trésorerie. عندي variation de la trésorerie, عندي ressources ديال 65.7, هي هذه اللي درنا هنا 65.7. وباش كي نتاكد بهذا le total général, نبدا غادي نجي ندير هاد le total هذا ديال l'emploi زائد هاد la variation 627.5 زائد 193.9 تعطينا 827.4, هي هذا. هنايا نجمع les ressources, كنشد le total ديال les ressources 761.7 ونزيد عليه هاد la variation de la trésorerie ديال 65.7 تعطينا 827.4. هاد l'égalité كتخلينا نتاكدوا بلا راه حنايا, bien sûr, راه حنايا l'exercice ديالنا خرجناه correct, mais ممكن انك دير خطا, ولكن يعني ماشي كيعني بان هاد l'égalité راه عندك l'exercice ديالك صحيح. ممكن دير شي خطا في les emplois وفي les ressources, يعني نقص هاد le montant من هنا ومن من les emplois ومن les ressources غيعطيك les mêmes montants في la fin, ولكن راك غلط. يعني غير هو هاد le total ملي كيخرج لنا فيه l'égalité كنقولوا بلا راه كيكون عندنا في الغالب بان كنقولوا بلا راه جاوبنا على le tableau ديال les emplois, les ressources, ولا بصفه عامه le tableau de financement ديالنا راه صحيح. بهذا الشكل يعني la vidéo ديالنا سالات. ان شاء الله نتلاقاو في une autre vidéo et à la prochaine.